E zot vinn demann nou kifer nou pa finn al vizit lanfan, bann parlmanter de lopozision, e vous allez faire du culot koumsa. Nou, nou finn touzour ena o sant de nou bann intere, de nou laksion, la proteksion de set anfan la. Nou finn toultan azir d'une certaine façon pou napa nwir a sa zanfan. Nou finn pans pran aksion kont enn prezime pedofil pou protez lezot zanfan. Nou pa finn fer sa zanfan la al koz lor radio, nou. Nou pa finn fer sa zanfan la al donn deklarasion pou blansi X, Y ou Z, nou. E mintnan, zot demann ki nou ti bizin al fer, me ofe, mo demann mwa mem, kouma zot kapav vinn pans koumsa? E kisannla ki amenn sa zanfan la dan sa sitiasion la zordi? Se parski bann otorite pa'nn asim zot responsabilite. Mintnan, zot vinn demann nou ki kot nou bizin ale, ki nou bizin fer, mo demann mwa. Kot sa bann madam ki ti galoupe, ti al fer konferans de pres la? Kot madam Bappoo, kot madam Deerpalsing, kot madam Jhugroo, kot tou sa lekip la ki ti al fer konferans de pres, ki ti al fer gran, gran deklarasion? Kot zot ete? Kan nou finn tann o parlman pe depoz bann dokiman ki pe montre ki finn ena bann apel, ki finn ena bann SMS, de lord de 3000 SMS e apel telefonik ant linstrikter e lanfan. Personn pa'nn poz lakestion. Lapolis pa'nn trouv pou al fer so lanket, pou aprofondi, pou gete what is right and what is wrong. Mintnan, nou tann bann deklarasion adrwat e agos a laradio ki pe rakont ninport kwa. Nou, nou le ki lanket fer, e ki fer korekteman, e ki bann koupab sibir le konsekans de zot bann akt iresponsab. Iresponsab. Se pou sa ki mo dir ou, mwa, fransman, kan mo get le Child Protection Act, mo demann mwa, ki arive? Ke se swa le minister de Ledikasion, ke se swa le minis Benoirie, ke se swa madam Bappoo, ke se swa madam Martin, personn napa finn pran zot responsabilite. E la, les mo koz lor liresponsabilite de madam Martin, ki napa enn limit, paret-il, la. Parski apar le ka de set anfan la, mo ankor rapel, a enn moman done, dan parlman, misie Benoirie, zot pa finn gagn rapor depi CDU. Bon, mo pa pou al dan le detay de listwar. Me lakestion res ke nou, sitwayin morisien, fam morisienn, paran, ninport ki, eski nou pa santi ki ena lesoz nepli ena reper dan pei la? Mo pa pe koz pou zanfan, mo pe koz pou ninport ki. Eski nou kapav kontigne koumsa? E la, mo pou pran lot ka ki vreman sok mwa. Se le ka de la gestion de lafer o Foyer Namaste. Ankor enn fwa, nou deza ena bann konferans de pres, mo pa pou al dan le detay, parski nou deza koze lor la. Me mwa, sa ki sok mwa azordi, se ki, kan fini, malgre tou listwar otour di Foyer Namaste, malgre bann denonsiasion ki ti fer, malgre enn let anonim, et cetera, pa ti pran aksion, epi suddenly, toudakou, finn trouve ki ok pou ferm linstitision, swit a enn depozision ki ti fer, ferm linstitision, pran bann zanfan, anvway kat kote. Me la, sa ki zenn mwa ladan, se ki finn ena ankor plizier zanfan ki ti laba. Apar sa zanfan ki finn al donn depozision la, ti ena plizier zanfan ki ena bann andikap ki ti dan sa fwaye la. E azordi nou aprann ki sertin parmi zot ti al dan enn lot institision, Open Mind, pou fer enn sesion terapetik pou tret zot lor enn dire de tan, pou ki zot kapav devid zotmem ek soulaz zot, parski kanmem zot viv bann kalver, sa bann zanfan. E malgre lefe ki ena bann direktiv de l'Ombudsperson for Children pou ki anvway sa bann zanfan la dan sa institision ki apel Open Mind la, ziska azordi, depi transfer sa bann zanfan la di Foyer Namaste a dot institision, sa bann zanfan la finn aret swiv sa tretman terapetik la a linstitision Open Mind. Kot ena bann profesionel ki ti pe travay avek zot, e kot a enn sertin moman, sa bann zanfan la finn koumans rakonte ki zot finn sibir. E sa, nou pe gagn afer a bann profesionel ki pe ed sa bann zanfan la, ki ankadre sa bann zanfan la. Et le ministère ne trouve rien de mieux à faire ki aret le deplasman dezanfan ver sa institision la. Mo poz mwa lakestion, pourquoi ? Quel est le but ? Kifer ou pe priv sa bann zanfan la d'enn tretman terapetik ? Se sa ki fer mwa panse ki be nou ena bann minis ki pa pe kone ki zot responsabilite ete. Pa ditou ankor. Le Foyer Namasté, li ankor plis interpel nou. Parski ou kone laba, se bann zanfan ki deza ena enn andikap. E ki nou panse, nou ki bann zanfan ki ena andikap, bizin plis ankadre zot. Zot demann ankor plis datansion e ankor plis nou soutien. E sa ki finn pase laba, deza tre move, me sa ki pe pase mintnan, pir. Parski bann institision ki bizin la pou ed sa bann zanfan la, pou ankadre zot, pou fer zot sirmont bann difikilte, pa pe fer zot travay. Okontrer, pe antrav bann aksion ki pe pran. Samem ki nou dir tro se tro. La nou pe al inpe lwin la, avek nou bann zanfan. E kan nou dir dan parlman, kan nou koz bann plan daksion pou bann zanfan, sanblere ki nou res touzour o staz de preparasion. Kanmem, letan pas. Azordi, nou an 2013. E sitiasion pa pe ameliore, sitiasion pe vinn pli difisil. Mo fek dir ou toutaler la, si nou konsider ki ena apepre 80 000 zanfan ki pe viv dan laprekarite, me ki nou pe propoze pou sa bann zanfan la? Kan ou dan enn sitiasion preker, ou ankor plis vilnerab, ou ankor plis expoze a tout sort de soz. Me olie ki nou ariv redres sa sitiasion la, nou gagn linpresion ki lotorite, le gouvernman, lezinstitision, inn desid pou bes lebra e les lesoz ale, swiv so kour, ou ankor pir, kouver, cover up lor cover up. E alor la, nou, Alliance Féminine du MSM, nou konba kontigne. Nou lalit kontigne avek nou lider pou ke laverite trionfe. Laverite bizin eklate. E nou le ki a lavenir, okenn zanfan napa sibir bann akt parey e ki okenn zanfan nepli et viktim de bann predater par linsousians de bann lotorite. Sa, li grav. E mo ti a kontan osi dir ki kan nou tann le konteni de bann deklarasion de sa zanfan la, devan, paraît-il, le depite Ganoo finn depoz a Lasanble e par laswit finn remet o Premie Minis enn extre d'enn konversasion ant lanfan, enn kad de la MITD e lansegnan. Me se sokan. Ena osi lefe ki sa zanfan de la MITD la, li, li finn repete a plizier repriz a so ansegnan ki li per, ki li per. E mo panse li inportan ki bann adilt dan sa pei la realize ki enn zanfan, kan li dan enn pozision de febles, parski li enn zanfan, vizavi de bann lotorite, e si kelkenn ki dan enn pozision dotorite, ki ti bizin ed e protez enn zanfan, pe abiz de lakonfians de lanfan e pe abiz de sa zanfan la, me pa zanfan la ki bizin per, se lapopilasion an antie ki bizin per. Nou bizin per pou nou bann zanfan dan sa pei la. E la, mwa, mo ti a kontan dir ki inn ariv high time ki lanket fer korekteman, ki napena inzerans de lapar de ki ke se swa, e ki laverite eklate. Nou, dan lel feminin du MSM, nou pou kontigne lite, milite pou ki bann minis konserne pran zot responsabilite vizavi de bann zanfan de nou pei. Si lasitiasion kontigne kouma li pe fer, me lavenir pou bien, bien sonm pou bann zanfan nou pei. Lel feminin du MSM panse ki li gran tan ki le gouvernman pran so responsabilite, pran bann aksion ki nou pe atann de zot, e fer laverite eklate, e ki bann sanksion bizin ena pou tou bann koupab ki ena dan sa bann zafer. Kan pe dir bann minis la bizin pran zot responsabilite, ou pe evok enn demision, enn revokasion de zot par? Mo dir ou enn zafer. Si enn dimoun ena enn responsabilite, li pa pran so responsabilite, li pa pe fer kiksoz ki nou pe atann de li, e ki dimoun pe atann de li, li kone ki li bizin fer. Kan mo dir enn dimoun pran so responsabilite, mo pa pe atann kelkenn dot vinn fer kiksoz pou li. Mo dir limem pran so responsabilite, e ou konpran ki mo le dir par sela. Ki zot ale? E se matin, Mireille Martin pe dir ki li pena nanye pou, se gouvernman pa kapav fer tou kiksoz, bann paran osi ena zot rol a zwe. Ki ou panse lor la, hein? Ki sa? Bann paran, sertennman, ena rol a zwe. Me, dan bann ka ki nou pe site la, se sirtou le gouvernman osi ki ena so responsabilite, bann institision. Ou kapav explik mwa kifer, depi zanvie, le 3 zanvie 2013, kifer lapolis pa finn swiv le kour daksion ki ti bizin ena? Kifer kan finn resevwar, la, nou finn soumet, Pravin ti soumet lalis o Premie Minis dan Parlman. Me kan li ti donn so depozision le 3 zanvie, lalis de SMS, lalis de call, tou sa ti deza remet a lapolis. E la, mo panse, se lapolis, lezinstitision. Kifer Madam Martin, antan ki minis, kan ti'nn kone ki finn ena ka sa bann ka la, kifer li pa finn fer bann aksion ki bizin? Kifer pa finn apel sa zanfan la? Ou trouve, mo fek lir ou lalwa la, seksion 12, seksion 11, seksion 3 du Child Protection Act, dir ou ki kapav fer apel bann zanfan, koz ar zot, avek ou san leparan. Kifer pa'nn fer tou sa la? Kifer pa finn al o fon de listwar? E mo trouv sa tre, tre inzis. Mo fek dir toutaler la, ena bann kiksoz ki pe pase dan sa pei la, e Madam Martin pe koz responsabilite paran, me ena enn minis, non? Nou koz egalite deza. Ou kone, yer mo'nn inpe soke, mo bizin dir ou fransman. Apre ki Lil Moris antier finn viv lepizod de Rehana Amir a la MBC, apre ki nou kone ki finn pase avek Madam Patten a la MBC, apre sa ki finn pase avek Manisha Jyoti a la MBC, me mo finn soke yer, kan mo trouv reprezantant enn ONG ki sipozeman deal avek gender issues, vinn dir ki le direkter de la MBC est un leader dans la matière de gender equality, e ki se kelkenn ki promouvwar le rol de la fam enormeman. Sa, se sa Lil Moris 2013. Ou trouv sa normal, ou? Mo soke. Mo, kan mo dir ou pei la pe perdi so reper, me pei la pe perdi so reper. Ou trouv sa normal, ou? Lil Moris antie finn swiv kouma finn ena eleksion dan MBC. Eleksion pou sindika. E la, zot vinn dir mwa, leader. Voilà. Sokan, sa. Pa lot kestion? Mersi boukou.